Esek nai tongdi, ekbar video kaham kaham tabuk nono phunuknai bo. Chini KB bai ni rang magnang. Tang wngliya dosa. Bike nawi berai di tei bwrwi photai di. Rel phaikha rel. Gas khai di abo sabo, ani bike saka o kajak. रुको ज़रा, सबर करो। Mwkhang yang ta phunuk di. Hello guys, haino hai lamsogo ani YouTube channel o, tong kaham haino hai, koita baji kha tabuk, 7ta rok baji khana. Abo bai baksa tabuk Kailasoro thanai. Tini onek long journey se wngnai. Hwnkhe so je paya sak nai tongdi. Parani entry khaikha amo hwnkhe Mono bridge abo. Rel na thangkhe Mono malainai, Mono station malainai. Eko rel si phaikha, rel si phaikha. Sadrup si ko rel si phaikha. Omo kha ani ex school, o jaga ang khe pori thangjak. Bo pori thangjak. O chini bag o helmet thupjak, bo pori thangjak. BOC thangwi direct phunuk se bono. Nai tongdi. Petrol pump sok phaikha, petrol pump. Tanki full khaina bagwi petrol pump sok phaikha chwng tabuk. Bwswkni dano daya, saimaya bo chwng. 87 de bwswkni. Full da dano nai. Ba, full danai bo. 506 twijak nukya de, ba. Chosma rok thupjak, mwkhang nukliya, ari ekdi. Wah, kya scene hai re. Dagor simi ruwana dilainai sa. Beralainai, je mansa tini beralainai, je mansa tini beralainai, Unakoti rok nai phailainai. Danai hino, hai vlog o tisa. Oh. Thok nwng. Chini manager babu. Oh, guys, finally Kumarghat sok phaikha. Tiffin khailaina naimani se. Dukandar rok. Thumang thumang bwsai se maya. Da 7:30 rok baji khana, 7:30 rok baji khana. Tei ko oro mankha. Tiffin dukan. Local restaurant. Habai nailegrana. Restaurant chalnai chwng. Five star restaurant no. Loge. Thuna muchung kha miya program naikha. Miya Manikpur o thangkha. Pore program naikha, program naimani pore. 3ta somoi nogo phaio, bising mas ma thuya hwnkhe bo phung ai khe ano call khai rikha hwnkhe. Nai ko thanai, Kailasoro thanai bo bai baksa, o bini kisa samungni bagwi. Sumno oro breakfast khailainai, breakfast khaimani pore chwng ruwana dilainai kisa bwskango. First time ang Kailasoro, ani para mono o ang Kailasoro thangmani first time. Roti sok paikha. Amo roti da hinwi. Wngo hwnkhe roti no chana nango, TV o puri rok ni sai. Puri rok chakhai thokni manwi gas wngo, gas bokhok wngya khe nwng khi rok phano kuphur tongnai se lama rok. Bwswk abo? 20 taka. Video khaijak bera se kok sai tongo ang, sai pegana, sai pegana le. Sai pe malai ang dong. Sai chalai gana, chana disturb wngo. Khikrok khakrok rwbai thangbai kha, o bai. Watwi wngkhai bo hamya, kwran wngkhai bo hamya. Borjani paino. Sok paikha, je phaina hwnmani jaga o no sok paikha chwng. Tei bisi dukliya tei 1-2 kilometer, 1 kilometer rok, 1 kilometer rok nai. Tar mane lengkha aro kisa rest khailai gana chwng. Bai sakha de lamani halat rok. Sera. Sera, sera wngkha na le pura khikrok khakrok rwbai sokha ekdom pura ses. Bo to ses bini pura bwsak hadlwi ekdom. Bini. Joto ses kanchwlwi rok bini. Aswk bo mahar khe tungkha tini, tamo wngnai ekdom naidi. Tamjani jimrigwi tongsu ani yango ekdom satung. Watwi aphuru khe watwi, satung phuru khe satung obo hai tongkha. Chini da KP ni tamo wngnai, kanchwlwi tan bo wngkha ani kuphur bai sijakya, bini black bwla wngkha, aboni bagwi ses ekdom powder masa kha ta powder habai wngkha. Naidi bini dress kuphur, omo tei mar khaiya. Camera o sijak lak. Ses ekdom. Party wngnai party, bas. Nang nai jaga na, chwng. Hao se ma suk suang. Hao, hao. Je kam ni bagwi phaimani, o kam os wngliya. Chini KB bai ni rang mang rang. Tangwi wngliya do sakari. Beraima hai se kwlai so tini. Bike nawi berai di tei bwrwi photai di. Cheating करता है तू। Ais, tam hwnai, tini chini kam ni bagwi phaimani kunu kam wngliya. Hingkhe direct ang Koilashahar o singkha, kaba direct Unakoti o berai thangsi wananai, hapai. Jibono nukya kho bo. First time tini ang. Hingkhe bono phunuk kata tini. Naidi. Hingkhe Indian flag naithok. Eko, saka o. Satung ni bagwi nus nungglak. Hingkhe tini tamo hwnai. Onek khusi, oro kam chaya phano oro ma berai phaikha, hingkhe amtwi hai pobitro sthan rogo berai khe tension free wngkha. Hingkhe tabuk khaui naikha na ta bwtwi hai bwskang oro ang to waisa bono phao phaiya kho, nukya kho ang. Ang to hijab sara. Tini first time phaikhe kosto bo mankha, lama o amswkno hamya ba khikrok khakrok yogwi thangbai. Jehad le. Amon to black pura ses powder jeng thang jo dress rok hingkhe. Twi nai sima susi le. Hingkhe bwskango thangwi. Abo sek nai tongdi, ekbar video kaham kaham tabuk nono phunuknai bo. Bo first entry khaikha khai ko bo. Yang tola o naithok bwlwi. Pahar pahar. Tamo norok mwtai kotorma kotorma nugwi mannai. Mwtai je nuya rok phainai phaidi, abo hai khe beraina bo nango chwng. Beraiya koi naiwi kisa view rok phunuk nai gwnang tola thangwi bwtwi hai twi kwlai tongo twi twi. Abo agi chini siri siti ni ta abo ta ang aswk sai mansukya je khwnamani hwnkhe abo hai rok ta. Kusu naithogo no. Borok kwrwi ta o ko hangrai ni din rok, aphuru rok hwnkhe borok tongo ta. O, iyo tola twi rok tubu o, mwtai tongo ta iko. Berai jaknai oma lama atwi khe thango, o atwi khe lama. Ayang saka o thango lama. Khub naithogo no. Uff, kolom kha. Lengkha. Tak tola thalai tebo. Belai belai khe lengkha, phainai sini norok jotono ekdom aram nango o jaga o hai se. Twi rok tugui thang bai se, gamsa tugui ang twi ma tuguliya. Ani cameraman tongo, ani da KP. Agi bo vlog slamo da, ani cameraman sing si bo. Hey. Amsono nai tongdi. Soyawi. O town kai phaimani pura lengmani lengmani thwina kha. Dom. Phungni tei mai bo chajakya hwnkhe ko tiffin khaikha chwng amsukno chwng tini tiffin khailaikha. Hwnkhe oro mwtai rok khulumlaikha. O down kai phaimani oma. Tai satung bwla. O jaga thanda wng tongo pa. Belphang buphang tong tini. Naikha nukha nogo thangsinai amsukno. Sabo satung nok bo hakchal mono se hwnkhe chini nok to. Hwnkhe aboni bagwi. Inter KP da. Ang tangno kaphik jakhamu, mwtai ri phaidrop se tangno kaphik jakhamu ma.